Chuje Bayana, Junji Nonce de Chibi, Chindoide, and La Juni Nonsan, La Juni Nonce du Chebe, CB2, Jinin, San Juma Tabi, Nigaji, Pumbongabata, the Imichis, Chizu Juji Bajiwas. Chizu Juji Bajiwas, Karasana, Tanga to Chidiri, Dari Kondi, Dotsava, Karasana. Marebukuno Nivan Gilesa, Lady Sabanashit and Go, Naji do good to you, the Chagala Modella, Lady Moon the journey, and the Sinisibaji suit up, Sinisibaji suit up me, and the Tinica Chadogos in the Chipini, Padolando, Padoni, Tanashi di Carasana, Maying out of Tomo, Pamicota, Tomri Shobi Niga, Namshi de la Carasana, Chuji Bichas, or the Chadogos. Chizonado, Mandawayana, Joalensia, the Joalensia. 다가도 노춘은 시와에는 제좀 바도데 체피니 디니 나시데 마이 파미 크타 위슈니 나시데도 크타니기 아니 대화도 튜비니가 잖아 아니 주기베 지와사데 뭐 저기 이래서 Okay, so then we are now at the 11th link, the link of rebirth or birth. And now just to kind of trace it back how we reach here at this link of birth, then as we already established that ignorance leads to actions, and these actions leave a karmic imprint on the consciousness, and this karmic imprint on the consciousness is further activated and more in a way intensified by craving and grasping at the time of death, and then this craving and grasping actualizes existence in samsara. And now this craving and these existence that is activated by craving and grasping manifests itself into birth in the next life. And now, from the Buddhist perspective, it is important to know that that very first moment when the consciousness attaches itself to that union of the egg and sperm is indeed birth. 대체 안에 대니급지 다 가르스나 주지베 지어들 봐가도 치완다고 지어야나 말로도 풍풍하가 가르스나 소주 풍부 소위 풍부 니시지 풍부 디제지 풍부 나시지 풍부스야 돼 제도 나시 마영아 되냐 저 줘봐 도말 줘비니까 되라 안에 풍부들 가르스나 풍부가차 유스고 이래서 So then at that moment when at the first at the conception of that life which we call birth, then it is said that at that very moment, then the five aggregates are present. The five aggregates of form, feeling, compositional factors, and then discrimination and so forth. 제도다 대니가 조지 폼보네 단다 대랍도 고라 가르스나 가도 가르 주고르스나 파미코타 대 통마고 나신도가 투는디 조지 폼보네 파미코타 요래 아니 나시는데 거치와 가만히 많이 오기 나시요. 대고도 초하던데 시든 디지트도네 나시도 손대게니 신조도 차대거로 왔어. 어때래서 So then when we say that these five aggregates are present at the moment of conception, then to kind of go into detail, these five aggregates are the form aggregate, the feeling aggregate, the discrimination aggregate, the mental aggregates, and so forth. So then the form aggregate is equal to the union of that egg and sperm. That is the form aggregate. And then consciousness is already present because it's the continuum, that substantial continuum of the consciousness which travels from this life to the next. And then the other feeling, discrimination, and so forth are corresponding factors that are always present with these consciousness. 아니 주집에 지와들 코로반 논센도 지와들 당 아주 지와들 나중에 시더라 제시더라 다 알아오네 근데 내가 주는 주도 주비 아니 나지 주지 군지 주시지도 시에서 지도 주집에 지와들 봐 지디 지와도 얘는 아주 저단 지니들라 가세요 그래서는 지니들이 시 나지 주지 군지 주시지도 디시가 예수가 이래서 되지지. So then there are different types of birth as we already discussed. There are the birth from heat, birth from an egg, birth from a womb, and what we call the transformational births. Yes. 다들 이거는 대체체
Tene de chardo. Ta de pandrona rimero. Juni bade karere sewayena yana juni se de jubi gashi tinde yode yana juni se de jubi jiwani sonde na su shin de jwata gawado hombo rindu to wata ani chwa yimbi chirese. 제주 juni bade la karese nga zo tongana tongdo karece tong karesena gashi chiribi tendese gorese. Gashi chiribi tendese ma gashi tende ronse go ma gashi chiribi tendese. Tonga dondo da bodo autority de dongorese. So then the next link is the final link, the 12th link of aging and death. And this link, even though it is generally known as the link of aging and death, then technically, similar to name and form, we will call it the probable link of aging and death. 되지. 다 가와스나 가르스 그래서나 다 맞아. 나시가 되는 전주 기지 님바니 손데 아니 풍부디 가르스나 기지 차니 벤 조안도고 요와야자 가와스야 돼요. 나주 되는 데 시작을 해서 So then aging is defined as that momentary disintegration of the physical form, or the momentary disintegration of the aggregates. So immediately from the moment the consciousness attaches itself to that union of egg and sperm, it begins to disintegrate. So aging starts right from there. 가와테리 사서 제도 가와테 아니 가르레서 나 풍부기적인 조안도요 되지. 아니 쇼스한테 가르레서는 다 풍부지 둔도 소리 다 나시도 풍부니기 봐. 아니 가르레서는 리와다 번네 봐 친로야. 데라 가르레서는 아니 쇼스 어떠지니 시작을 했어야 돼요. And death is defined as that process of separation of the consciousness from that physical body. 어디 자르다. 제도 땅에 가서 나지 지딘베에서 연락을 지게 나가서 기시한테 다지 소복이 가르쳐 봐. 다지 리치관의 돈을 내마다가 좋아야다. 아니 지다 세도야. 어떤지기를 기시야 지시고라. 단다디 기시야 되는 돈을 너무 많이 가르쳐나 ngaden chunju kije ni ba ni anu phombo ni kije dos chi na ma joan ro yo ba o tundu ki chi cha la ani giwas ko go ya da ba tundu da ba des. So we understand that aging in this context is a little bit different from what we normally call aging. When we think of aging, then we think about balding heads, wrinkles forming, and then we say we are showing the signs of aging. But in this context, aging starts right from the moment of conception. 대 자르다 대제지 다 쇼와스 다 초와스라 다 빼자는 누질라도 초와스와 때도 안에 가와스야 되니 뒤지 쳐봐 있는도 초와스가 가르래서는 나족이 나시도 풍부니기 바디와디 바 가리 람제 만도와 치료고라 될 가르래서는 초와스지 쇼와스는 배 풍부도 나시기 저와 치서 위니가라 안에 가르래 쇼와스 도치는 거 그래서. So then there is a big difference between aging and death itself from the Buddhist perspective. And aging is that gradual kind of disintegration of the physical form and the aggregates. And death is that separation of consciousness and that physical form and aggregates. 되게 잘도. 다 제도 신 바람지 좋아서 근데 당한서 빼는 리지 시위니가 가르쳐는 거래서는 리지니가 인종화돼서 막 타나지도 동보 아니 가르쳐서는 사철 침메로 사철 침메 메롱 롱만시를 탐스 도시는 막 안에 탐동기 안 받아 보대 막 시위 가도라 동보디 리지링 와서 수리를 예비 상감대 아니 책하나 타도 와도 책한데 메칸도 롱칸도 나시라 도시는 막 타는 So then, even when we are talking about death in this context, then death is not that instance of that very moment when consciousness departs from this body. It is actually a process of that separation of the body from the consciousness. So dying entails that the earth element is first consumed by the water element, then the water element gets consumed by the fire element, this fire element it gets consumed by the air element, and this air element is finally subsumed by the consciousness itself. So this is the manner in which the physical form
disintegrates totally. 다는 시기 풍부가인 담 람바트 졸 조주 풍부다. 아니 초와도 아니 디시도 디스 거라 제조 또 도시치니마 담비 람바다 버지 라고도. So similarly, when we're talking about the aggregates themselves, in the process of dying, then first the physical aggregates, which is the form aggregates, begins to disintegrate, and then after that, recognition, discrimination, feeling, and so begins to wane, and then finally finally the mental aggregate is left, and that mental aggregate is subsumed into what we call the subtle consciousness. 제조 다 들으지는 막 탐비 람바라고 되라. 마트 소라고 지바이나 라바 닝한다고 지세워. 다데 막 탐비 람바라고 도스지는 막 주tin 막 보란지도 막 탐기여 봐. 들으지는 막 송여레서 되지. So this is the manner in which the process of dying is explained in Tantra, how the elements are consumed by each other, and how these constitution of our body, made out of these four elements, begins to be consumed by each other in this order, and similarly the aggregates themselves begin to wane in this order. 제가 타마데라 가지고 시디에 지디리 다 상하주 참모데 최상 참모데 아니 가르스니 풍보도 가장어디 심참모데 이 니기유세 네 풍보데 어느 초로도 좋은데 풍보데다 카타비니가서 아니 쇼스야 돼 together 그래서 되지. So death itself is defined as that when all of these has disintegrated, and then only the very, very subtle, the most subtle consciousness departs from that process. When everything else becomes disintegrated, then this subtle consciousness departs from that whole process. That is the exact moment of death. 둘이 차도다. 그래서 다 든득이 나시 참모서야 돼 가서 가르서는 난주 가르서는 양다다 버젤라 니마 순비스 그치네 니기 요레스 둘이 시기 요레스 말아서 디 니갑서 가르서는 졸로기 다 매기 나도 제도 르도서야 그 자족이 자와다 버데 자족 가차래데 얘는 가르차들 그래서는 또 심참모데 아니 니기 위스니 되와야서 르기 니기 위스니 되와야서 디니가서 아니 단동 농취라고 시작하기나 아니 시여에서나 시여 말이스 디시테 자기여에서. So in Buddhism it is explained that this process of dying takes at least 3 days, and even if all of our sense faculties they become non-functional, then still there is that subtle consciousness which resides in the chest area of the person. So it is explained that is the process of dying, and the person has not completely died yet. 제가 드리고도 왔다 나중에 하기 년에 또바 토보라고 드리야보여 되겠다고 이나 아니 배 샤부 니시장아레스 샤부 조지레스 니시레스 오토스지네니 배 토단쇼스 오래 가지고 노치라고 지위나 되는 미가르스는 토단쇼스 오트리진 세계레스. So due to this fact, then there are many highly realized tantric practitioners who even stay for longer periods in that body, whose subtle consciousness stay for longer periods in that body. For example, there are many cases of highly realized tantric practitioners who remain in that meditative state called tukdam, and for periods up to like 25 days, 30 days, or even more than that, without showing any signs of decay. 제가 어떻게 데이니가서 단단히서 하는 시기 아주 배 가기 년에기 또 받체 통문으로 연구해 와이나 다 데이니가서 가려서는 다리기 세참모되기 니가서 아니 배 동반이도 담에 받아 아니 자주주 섬대서 배 감니 들지내니 가려서는 디거서 아니 델냐바샤네 섬참모되기 델냐바샤네 니디기 그래서. So in that meditative state that the tantric practitioners they abide in that process of dying, then they place their mind in a meditative equipoise, contemplating on emptiness, selflessness, bodhicitta, and so forth.
제가 어떻게 차도 그랬어. 다 대니가서 나지 연락하고 제가 배치와이나 시차리지 이제 시작이 그랬어. 류기찬이 리가지 지게 말이 리비기 리가지 고추디 지게 그래서는 내가 지게 말했어. So generally, people would assume that such a person is already dead because there is no brain function and there is no physical signs of that person being alive. But this is not the way it is explained in Buddhism. 제가 대니가서 가져다 보이나 지금 디카도 이나 다 도단샤디게 보이나 가려요 이래서 이나 배 수보티서 좀 맞춘 카고요 말했어. 배는 가져 로즈다고 사하주 치면다고 이나요. 디니가 수보티서 좀 맞추는 막 가와다 다는 식이 수보티 좀 동대서 배 다랑 대대야. 어떻게 차대 그래서 So then, in these meditative states, then the person shows no smell of rot or decay, no sign of rot or decay, and then as well as there is the body still maintains that glow of a live person. And in South India, it is very hot in South India, but there are many practitioners who pass away from this world and remain in this meditative state for long periods of time, and their bodies do not lose the glow of a live person, and they do not show any signs of rot or decay for long periods of time. 제도 들이 가돌라다 내사 가도서는 내다와다고이나 얘네지 라만다고 자치면다고 어들이나고 좀 통다들이 뉴는 거 쇼대와다고이나 근데 소소로 라마데서 저러니 디테일 안에 배 너바줘야 어들이지니 니마 뭐지니 들이 너바줘 데데그레디 얘네 배 사완이 배 첨부 쉬어줘야지 소보드서는 좀 좀 가게 말했어 아니지 공부도 자사데서 이시다더니 계계지 말이지 얘네 역할을 거 공부되기 샤인 동원돼서 다른 문제 되되니 아니 소보를 진짜 잡아먹 가와 어들이지니 니마 뭐고 쉬고 그래서 다 들이 쇼되기 때문에 들이 토나야 보대더고요 아니나 다 되니까 가려서나 동반이 돼서 가와이나 근데 시라가 하도 니바치면도 랍치고 쉬어지여서 그래서 So then, in the great seats of learning in southern India, the great monasteries, then there are many cases of great masters and great teachers passing away in this manner by remaining in meditative states for long periods of time. And when this happens, all the students gather together near the person in the meditative state, and then they begin to offer prayers and recitations for days on end. And in southern India, in the monks' quarters, there are no air conditioning, and many people gather in those small rooms, but the body still doesn't show any sign of decay and rot, and it still maintains that natural glow for long periods of time. So when such a person is able to remain in that meditative state, then it is said that that is a real sign of realization, that they are able to make use of that most subtle consciousness at the moment of death to contemplate on emptiness, selflessness, bodhicitta, and so forth. 제도 들이지 쉬고요레스 제도 다 들이기는 냐제 지게다 대선 세례받아서 뭐라 진고라 가르스나 로기나 뭐보도니 지 가르스나 카운티는 다 들이나 같이 제딩이 배 답지 돈이 다 들이 뭐보레서 So this kind of curiosity attracts many research people, scientists and so forth, and they come to these places by trying to check what is happening by placing so many wires on this person's body to check what really is happening. 들이지는 뭐보인 그래서 제도 전에 다 던지기 나시 참모도 도스지니 다 가로인 거라서나 나시 참모도 주를 전차와 다로 아니 가르쳐도 그래서 다 맞아 맨노준이 지원은 다 셔스 뭐 진디 나시도 아니 풍분이 저 나시대 다 네가 그에서 조건이 주로도 전차와이나 진디 풍부대도 나시니 저 치서와이서 아니 되게 셔스 언제 시대 잡고 그래서 So, but these people who are able to remain in this meditative states for long periods of time, in the process of dying, helps us to clearly come at the understanding that there is a subtle consciousness which departs from this body, because after they come out of that meditative state,
then the body begins to decay, and then it begins to lose its glow and so forth. 제도 되니 나시데 출루라 통사와 동념데 아니 가만 가시 산에 아니 반다 자지 못해서이나 아니 수고를 좀 가와야 어들이 지는 거에서 어때 마트 받에 거라 수고는 구조통에 주니 매대와 있나요 수고들을 좀 가야 되는 연구를 위해서는 연구 말했어. But before that subtle consciousness departs from that body, even though the body remains lifeless from the outset, the body doesn't begin to decay at all. But just after a few minutes after that subtle consciousness departs from the body immediately begins to smell of rot and decay. 제도 pombol들이 유령 부지라 샤보 종은 이슈라 인연을 배차되나요. 정확하 문도한테 가려서는 다 만족은 되시다고 자동적으로 좋아요. 디디가서 시바도 pom보되니 가려서는 제와다고 니도와 해서 제도 pom보들을 좀 막하와디 가려서는 디니가서 시바가 생겨와 해서 아니 정말 가고요 말했어. 대시 들이지도 자고 이래서. So then why doesn't the body begin to smell of rot and decay, and why doesn't the body lose its natural glow, even if it appears lifeless at that point? In contrast to the way normal corpse starts to smell immediately after 12 hours. This is because the subtle consciousness still is in an interaction with the physical form physical form. 다 된득이 되어미게 더하다 버지 샤다번데 디출을 제샤다 까마 좀아 주제치가 산이더니 나선이 좀 막하고 그래서. So in contrast to this, if we leave a dead body, a normal dead body, out in the out open in the elements, then it begins to decay immediately after the first 2 hours. 제조 다 대소는 대시지 자고 지거라서 다들 샤다버지 뇨되어 있는 니마지 바제들이한테 사만와 좀 막하도와 뒤에 용도 와서 아니 가로도 풍부도 시작하는 나와래서 샤보 좀 종안이 시대되나요 좀 가비에 말에 지디도 와서 세셔주기 신지기 샤다버도이나 니마지 니마치가서 들이린다 나서 좀 막하도도 와서 근데 컨트롤이 있는 만다위 아니 제바지도 대시지 고거로 와서 So then also we can compare it to slaughtered animals and their course. So if a slaughtered animal's dead body is left out in the open in the elements, then it begins to smell immediately, and the next day it begins to rot. Whereas the people who kind of are able to remain in this meditative state doesn't begin to rot or smell of rot immediately. And there should be an explanation about the difference, about this difference. And 어떠리진 요거레스 아니 대자 맞다 나시 참고도 출을 되비니까서 류주군의 수벌을 좀 칸다와다 다는 신지 따지 가르는 거에서는 난인데 시장인데 아니 나쿠노니 마 차다부터 된 거야다 아니 지 따대서 때문에 에너지 가르래 감가보더니 마 자게요 봐 어디르기 나시 파 출을 카타위니까서 따다보데 어디르지니 연구에서 시기 그래서 and in the classical texts, classical Buddhist texts, then there are also many signs that indicate that the subtle consciousness has now completely departed from the body. When that subtle consciousness departs from the body, then these are the signs that the body begins to show. Immediately when the body leaves, when the consciousness leaves the body, then the blood runs out of the nostrils, and then from the sexual organs it secretes what we call secretes semens or other sort of things at that moment when the consciousness departs from the body. 제도다 드르기 따나버데 당다 가서 배나 토단을 쓰고라 따지 고동 드르리를 시주제되게 되기 몇 패쳐하다 볼라 다 드르기 강가보다 마보이야 따나버데 맨는 패쳐하는 용도 가시 하주 그 메시지를 소벌 배 나되게 소보 하주 쪼보 드르리 가시라 되니 드르기 시라 시본데 통금도 마도 이제 다 몇에서 패쳐하다 볼라 따나버데 다 인연데 띵키바다고 서 말이야. 어디다 버리대 샤스
And Origination and the many people who come to investigate and research, do research and investigate and perform scientific sort of research on these people who stay in meditative states, they are of the they commonly agree that these are indeed the signs that are shown. That when that person comes out of that meditative state, then these are the physical signs that are shown. And there are like one or two rare cases wherein these signs are not so apparent, and and these cases are mostly people who throughout their lives have been weak physically and have been ridden by illness throughout their lives. So this is the reason why the Tibetans follow the custom of keeping the body of a person who has passed away in their house for at least 3 days. So then, if we do not, it is explained that if we do not keep the body for 3 days, then it is explained that if the body is immediately kind of incinerated and taken to the burning ghats in India, and if this happens, then it is explained that since the subtle consciousness still hasn't left the body, then it causes a lot of trouble and problem for that subtle consciousness. So in the sutras, one is generally advised to keep the body of a normal person for at least 3 days before one begins to bury them or one begins to burn them. Yes. Yes. What kind of problems, like you mentioned that the body is born immediately, so Kola the consciousness. namji chamu di lubu di nala ne de ras pongbo di nala tanda tidu zamba ini mela sek sala be di chinas ra kola kanyi shu chungbu ligi yor sung ras di kanyi kanji do chor gi res 다 코기래 다 코기 다 초고래 이나 가서 잡아지 이나 지 두르기 메타 잡아서 이나 파제 메시비기 랍도 총아도 잡아 이나 메시야기 니바다 볼라비 이 가르스나 니가 될라온 거랬지 그 메타 두르도 잡아이나. So first we need to understand the implication of burning such a body, and if you are ordained, a fully ordained person, and if you actually burn someone's body before 3 days, then it is almost equal to killing someone, according to the vows. For a lay person, like normal person, like me, I die today, in my region they'll wait a day and tomorrow they'll burn me. So then what happens to my consciousness? Konzo michuma inasra, tapena chashana chuluka loga lusu loga yoras. Konzo bi chulu lusu denala nima chiksha nima jima dela mela seksha gires. And dende ina kogi niba hara sagi yores, mise de niba rang sagi yores. 다들 내가 잡아다 올라도 그러러 지 가르에서 나시 봉 카마다도 합갈 가도 메다 땅샤이나 네 내가 잡아다 보니 차딩 말해서 그럼 나시 봉본이니 되와체 말해서 10이니까서 나시 봉본이 되와체 그래 나디 니가서 나시 봉본이 되와 마치비 니가서 네 메사 땅샤이나 네 디스 내가 처음에 올라도 왜 말해서. So this is very dangerous from the Buddhist perspective. If you do that, then since the natural interaction between the consciousness, that subtle consciousness, and that physical body has not stopped on its own, then you are now
actually committing the act of killing someone. But then what happens To the once consciousness, yes. what if the more theory namshi chamu delayora, smell a sick. said that it's harm. In what way? Exactly. Kola never chumu yuyori la oras. Namshi chamu dela. Sick, mela sick, salabe in the chenara. Kola ni nywa kandiro chumu yores, me part in the chena. Kola kanya shukshumu tigyo la ras. 대다 연구지 말이야. 다 근데 니가 그 제단 지에는 시바 참모라고 지여디 있나요? 디 니가서 나시도 포보 카 가르서 그래. 당가 저러고 있나? 카 다음에 봐야서 포보 매를 세운데 다 서서 매바라고 차원데 가르. 나시 니사기 때문에 가르. 다지 데 매바라고 소고라. 아니요. 다 둘이 두근데 시스잖아 마도지. 너론도 가르래서나 다 아주 시바 참모도 잘라봐. 가도 시작하거나 그래서 시작 깔래 가버라고 차도 그래서. So then it is very difficult to explain the kind of interaction between that physical body and that very subtle consciousness, because at the subtle consciousness level things are very difficult to explain in an easy manner. But we can simply understand that since the subtle consciousness still is an interaction with that physical form, which is its basis still, then if one begins to burn that body, then it inflicts a sense of fear into that subtle consciousness, because it's losing the basis upon which it is building that interaction. So is it for an ordinary body, if after they die, is it the case that all of them stay for 3 days, or is it possible that you see the signs of smelling and rotting maybe after a day or a couple of hours, and does that indicate then that the consciousness has actually left the body? At least 3 days, we say. At least, even for any ordinary person, at least. Tamogi tiyodi dirt. Nganzo nyumtala mi chuma ji na nima sum shagi yore la ba. Tene nima sum masim ngone ni khogita chipo yage ji ni tawro tumira. Tena ani medil nima nyingwa metang na digyo ras. 대다 되고 그래. 제단 막타라고 돼. 니마 순수 샤고 그래서 마도 같이 니마 레레스는 주도 요제래. 같이 니마 니바고는 주도기 대다 담아라 용수라. 제단 기대들이 니마 순수 샤고 그래서 제대로 마도 이제 미니 기대들 말어. So yes, as you said, if it shows all these signs, as what you already mentioned, the nosebleeds and so forth, then even if it hasn't been 3 days, then if the signs are all there, then one can burn these bodies. With animals, is it similar or not really? Ini simjenlai dagarang ribes tundu. 다래 전도 시위 다 지디스 가래 다 시동답에 지바로 가르스나 그런 게 나시 참못에도 전도 풍부되니 가르스는 저 치고가 시동답에 다 지바 지정으로 와. So the process is similar as long as you are in samsara, whether you are an animal, human being. That process of dying, that process of separation of the consciousness from the physical body is similar. So when people eat animals, they kill it and immediately eat it. Right now we are talking about natural death. When you are killed in an accident, then it's different. 다 따라보디 미따나 시지 들을 통게 유메시아데 당아주 답지시라는 맞이 이제 하고 말아. 말은 가르게저 지들은 소진은 아주 샤사게 열었어. 심지기. 아니 샤디니마 숨 근데 로저라 샤세게디니마 숨 샤워를 샤워 말에 이제 튀어래. 갑자기 좀부터 치 답에 대다처럼. So yes, I asked him the question about slaughtered animals, and yeah, at the time of slaughtering, then it just begins to rot right after that. But Geshe is saying that maybe the signs are different in animals than human beings. 최소 어떤 게 연구라. 최소 나당 가족이 가르치나 단다 10이 마 실험지도 10이 가르치나 나시다 폼부터도 봐 담배랑 바시디야 또 저담다버지디 도지는 시작을 하라. 이날 헛걸 먼저 시도 그지도 같아서라다
다들 간에 차고 메시아 등 아주 도비니다 뭐지 차도 거라 이네요 같이 차와 이는 유통통지간 차고 얘기나도 지름이시라 내려와 어느도 시원한 시기 거라 되세든 로야여에서는 여 말. 미와 있다 같이 차와 이나 영나 그래서 되서 통통지노나 다들 차고 어디래 영나 되서라 가리 메시아 등 아주 가르스는 제바치서 니다 뭐지 차도 그러왔어요. So then the discussion that we are having right now on the process of dying is with regards to natural death, and in that context, it's a very prolonged process. But in the cases of accidents, bomb blasts, and so forth, then it is doubtful whether we will find these signs that we find in natural death. So this is still yet to be investigated if there indeed are such signs shown in these cases. So what is the recommendation to do for those 3 days when, let's say, the person has passed As away? we already discussed, offering, like in Tibetan we recite prayers, place the image of a guru in front of the person. And if the person is not Buddhist, if they are not a Buddhist practitioner, then Still, we as Buddhists we try to offer the same. Tamoidi lagi mi shinayra, ani mi di nangba menasra. Mi nangba mena nima sumri ga shasam tangba ta tiwa chigda tangba shasam shagi ayu mayra. Ta shasam sharnasra. Ani ngazu namgi pheba da nangba doina na juna la demba do den chi che do jira. Shabden rimba do do era. Ta nangba mena ani khariche boresta. because like my parents don't feel a connection to Buddhism. In fact, they have this sense of, you know. 대다 샤데 마지나 샤나니가 다 둘이다 개메로 배나 가서 파이다 보이나 낭마마다 보이나 취대도 취디 잠이 집이 가도나 가르치고 그래서나 아니 도가 되는 이거 되는 심하다고 주민도 보지 봐 둘이 샤질 마도 취대 둘이 지야기 고가 취니야 말했어 아마다 보이나 So that doesn't really matter. For example, when we were in Tibet and when there was restriction on the restriction imposed by the Chinese on the public display of engaging in spiritual activities, then if a person passes away, then we cannot openly begin to hold prayer sessions, make offerings, and so forth. So what we used to do is light a small lamp on top of the roof. But what counts is that dedication of your own merits for that person's swift birth, making those kind of prayers from the heart. 그래서 다들 넘바 있나 마이네 게 제바케 말고 취스야데 다들 지리데 있나요 저어디다 니마산나 마샤데 니네 샤와 있나요 다다보다 드린다고 토야다 아니 폼볼을 점마다고 드릴까 우리 지금 어디가서 되네 나시도 턴도게 다다고 있어고 그래서 이지민이 그래서나 니마 숨들이 샤고야 게 말이지 인디 그래서는 니만 니스간이 폼볼을 좀 카도 와다 다다고 턴도 와이나 그 나시도 폼볼이 아니 같이한다고 그래서 So it doesn't really matter whether you are a Buddhist or not a Buddhist. What we need to look for is the signs. If the body begins to show signs, then that's the right time to take care of the body in any manner you see fit. 대차도 그래서. 그래서 나도 강화도 가르치고 그랬는데 풍부 정말 막아왔지. 아니 드리지 때나 아니 나시 참모도 니데마다 보이나 디카돌라드네 다샤와이나 이 니가 전부 요리시 대시고 말도 그런 셔츠니 나시도 니마 지지나다 취지로 니마 제가 있는다 나시도 풍부가 대선에다 니가 되게 요구 말했어. So the danger that we are talking about is when we begin to burn bodies before they show prematurely, exactly before they show these signs, complete signs of death, and this is the danger. Although you also talk the time of death being very critical, right? So for a person who is not a practitioner or doesn't have a connection to a religion, still what are the things that we could do to make their atmosphere as peaceful or calm? May not be pictures of the Buddha because they don't feel, they in fact would get irritated if I want to. They should have made their peace when they were alive, no? So then what, we don't want to irritate them at the
moment of their I passing. think- So I had several educations and discussions about that topic in Germany. Yeah. And my Buddhist teachers said to me, just take a picture the person likes. So my mother, for example, she feels a connection to Jesus, not to God, but for Jesus or whatever interesting. But so I will put a nice picture of Jesus on her desk. Why not, right? Hmm? When this makes her comfortable, why not? 다 딜라게 가서 남주 치외 가서 미시도에 가서 가서 다 남반나다 추기지 도마데로 단지 마부치에라 거디스 로디 기벨로지라 주레치도 다 기지 남바 마인 바체스라 아니 디가라 추추니케 많이 얘들도 대상기 삼다도 데즈라이나 거기 로이나 총기 거라 말았어 지금 남바 기시에 대해서라 그 시간을 들어간 저기다 거기 로디티스 칼로 Geshe Ngawang Thekchok 나저기 가르도 치도 그래서 아니 코랑기 랍나 지와 다와랑님마 코랑 저머니라 최저들이 유도서 뭐니 레선스 아니 코랑님마 저머니라 최저여라 지도 좀 뭐니 지와 다와랑 레선스라 그래서 뭐 건설 게임도 되게 갈랐으라나 이지민지 낭박이 아니 더 뭐라고 다는데 내가 말했어 그거랑 이슈도 있나스라 아니 이슈게 대마도여라 그 지서스 데지 파르지 뒤나 샤샤나 콜로데나 파랑로데라스 뇽탈고 징낭딜라기라스 어디 제존 다 대차도라고 먼저 가르쳤으나 취시야 대니까 진지 민지 취지해야 되다 농주로 지고서야 되다 여마 취리 자마다 문부지어라 대니까 그 단대 그 게디스야 나시리 그런 쪽이지 라마다 아니 자치야기 대바 가르치고 있는데 대소리 라트도 소왔다 왔다 아니 대니까 지지 개완도 승 편상도 보면 좋대요 어떻게 다시 가서 지야요랬어 이 집이 취지해야 돼 농비기 취지에다 농비기 샤텐이 된 거야 돼 개요 말했어 그런 거 하다 보니까 그런 거 하다 지소와다야다 라마다보다 다는 시기지 편상기 삼바도 기술을 문 줘지요 뒤늦게 그만하고 제다나 그럼 디거라서 So at the moment of death in our discussion it is important to remember that when we say that we offer these prayers then it is not to make the person develop a Buddhist thought at the time of death we said they should develop a virtuous thought so then if anything else is able to help that person develop virtuous thoughts, like your teacher said, an image of Jesus, an image of whatever they find they are comfortable with, and then this is perfectly fine. 제도 들이치디 디그레스 제가 노치스 메타들이마도 제가 노치스야디 가르레스와 내가 디지드 수도도와이나 디지드야 지금 타남셀라는 노치스야지 취킬링키 있는다 취키 밀링키지 있는다 가르치 있는 수도라 가르스나 디지드야기 근데 타나도 고그려 왔어 다 디지드야기 타나들라 맹스야 다 가르려 가지고 취스야다 다샤라서 다야도 되나 So then when we say Buddhism, and when we say Buddhism, then Buddhism is just a spiritual path, and there could be many spiritual paths, and it's not necessary that one spiritual path works for everyone. People, due to their mental dispositions, inclinations, might have more liking to other spiritual paths. And what is the purpose of all these spiritual paths? It's to help us achieve true happiness in this life. So if any other spiritual path can give you the means to achieve that true spiritual path, then it's a perfectly valid spiritual path. 제가 대차라 제가 있는 아주 줄로 가루 지려와 있나 가래 그 디지디비 타는다 보지 있어 그래 다 디지디야기 타는데 담아다 뭐다 차들이 맞아 이야데 강가 디지디비 타는데 있어 거라서 So from the Buddhist perspective, we look at all religious traditions as exactly that, the different means or the different paths through which we can achieve happiness. 어떻게도 또 제가 어떤 게 시간을 되라 코노기 대바여사게 지 줄로 가려 있는 뒤늦게라 대바지하다 코노기 줄로 펜비 삼바다 아니 기වි란다 볼로다 보면 이제 터야지 않아 다로 디규리스 이제민이 노치 제고에 개매래서 So then it's not necessary to develop distinctly Buddhist thoughts at the moment of death. It is enough to develop virtuous thoughts at the moment of death. Or simply basic human altruism, thoughts of basic altruism, thoughts of basic human concern
If such a thought arises, then it's good enough. 제도 따띵 아주 되시자 다리디 대니까 개삼 중원 저토하다 왜나 아니 리기와다 보면 줘 거기지 리기와는 줘야나 다 될 때는 되는 저서 붙이는 거야. 어 대치에 되고 열어서 So this is what we mean that when we make the point that it is virtuous actions, not what we call Buddhist thought that determines the next birth which we are propelled towards. 어 되죠. 되리미로 야야야 되네 저래서다. 다 되잖아. 가능하지. 그래 자네 되기도 때 맞자 맞죠. 그런지 지어도 삼아다니지라. 그래 Okay, so we break early and try to think of questions, doubts. There are still